Yes, immunity report. Sakhe sengichaza lo mntana ingathi ngilosi uqala kwami umbona ndandathenga impahla ePitoli undizela phezulu ungafunga ukhwela ibhanoyi indlela atyhuthi ngayo ingathi echamela kwiVasco njengomamela lo mntana ndimthanda nangempela ifuna ngamyeka ngaphela umphokoqo sheke intshwela njenganaqhenya ngoba kuye zange ke ndatyelwa nanamhlanje ithando nika lona lenza shushiwela mamela Fransi damalala mntana ngikhasanda wasefrance chimilo uyihita kwezimbadada uye baba hayo yayedlila nalo chakala sisitoko selekes and sweet ilungasalala vele ndigula xa ndimbona kube buhlungu inwele kugabha iqhego phaa kwi-anda xa seveza ibele akana size nala voice ivuthela impembe mandenzela ipasika ngoba ngaye nam undifele nephupha sesitshatile sidlala kojingi ndimthengele ibhote netochi nepeyinte namaviri uthando nika lona nenhliziyo ndisayinidi wandenza ndonwaba ingqondo yam ngokayisacingi kudala bezama usohlukanisa bengalungi bazama nokhanda amayeza inyanya zingavumi xa sama unqonqoza kulady then bangavuli bacinga soyekelela hayi bayaqada bhuta ethanda qala ukubona ndakunika lona lona ndakwenza imakalona nanamhlanje ndikakhola ndizokuthanda noba ndoda ndincamela ukuzoba ndikubhale kwinhliziyo yam ndenzela ndisofa naba bushushu ndithembile odlula nomariya inkulunkulu uthi sondela klisa umdiliya libona izulu sezongena noba uthola iqhiya nande Immunity Organization.